Mayap a gatpanapun pu. Yabe tala pu ing kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Pablo and Reynalda Giao, Constantine and Bless Apinmuar and family, Richard Giao and family, Yoli, Jesselyn, Jeffrey, Joshua Tayag, Ched Alfonso, Jocelyn and Elmer Eroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene Veronica De Leon, Tess Calma, Teddy, Edelrina, Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Angel and Ines Gosum, Ruel and Carmen Bautista, Josefina Manlutak, Manlutak, Medina and Polintan family, Eddie and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima, Dolly Manlutak, Jay and Chica Reon, Emerito and Zenaida David, Shane Kevin Manabat, Marco and Sean Manabat, Elson and Rizalin Pasano, Elisa Conrado, Eufresinia Mariano, Carmelita, Maria Carmela, Vic, Maria Manuela Cueva, Janice and Glenn Bermudo, Edwin and Cherry Gasa, Jesmel and Soriano, Edgar, Glenn Navarro, Lay Nicole, Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Manyala, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC Jonas Soriana, Johnny and Juanita Manyala, Joy Gonzalez, Christopher Dungo, Noli Lagman, Melvin Lagman, Harold Lagman, Helen Malu de los Santos, de los Santos Sisters, Luis Manuel, and Glenn Marie Ledesma, Gil Kevin and Martha Cielo de los Santos, Il Luis Vianney and Bianca de los Santos, Shane Torres, Nasia Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon Vincent Jack Morales, Corazon and Suzette Fernando, Solia and family, Alvin and Myra Lapiguera, birthday Vanessa Tiania. Para king makapasubaling kayaduanan di Pat Torres, Rolando, Catherine, Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Niña Ariana, Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin, Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and AJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan DJ Okomo, Mike, Melody, Gabriel, Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris, Lisa Pineda, Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine, Ronilo, Rain, Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layog, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcer and Sangrila Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Bon and Mylene Bitug, Tita Gosum, Crisanto Santos, Joshua Angeles, Jay and Chi Carreon, Emerson and Ken May David, Erica Samer David, Lorabel Manyala, Inco Salenga Angeles family, Gemma Inco, Narciso Inco Jr., Elenisa Salenga, Analisa Angeles, Noel Inco, Yvette Carla Sanchez, Gemabel Dizon, Nicolas Dizon. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Monico Tonggol, Marites Sebastian, Ines Gosum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echage, Roming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Doktora Aleni Araulio, Germain Victor Francher, Lucia Flores, Marieta Roelio, Wela Raquel, Reel Roman, Edna Joel, Eric, Cyril Janjan, Niño Sahagun, Pablo Giao, Eleuterio Ocampo, Jerome McDonald, Tony Santos, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Jane Caburata, Vicente Ocampo, Imelda Santos, Peli Santos. Para king kapayapan da ding kaladua da di Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Pelino, Salome, Jose Senior, Isabel, Gloria, Gilbert, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among, Jose Giao, Doktor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Amilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Merihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdalena, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Lydia, Paule, Ernesto, Alfonso, Banjo Serrano, Roberto Wang, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Etulio, Lucina, Eduardo, Calma Senior, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Holica, Terence Davis, Caleb, Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Presi, Gliceria, Andreo, Francisco, Bernardo, Nicolas, Rafaela, Manlutak, Eustaquio, Felicitas, Roque, Catalino, Lydia, Manlutak, Leonardo, Edgardo, Manlutak, Crisanto, Gosum, Julieta, Job, Karel, Joan, Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin, Dalugdugan, Tessita, David, Castor, Auring, Santiago, Erning, Sevilla, Mariano, Serapin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernin, Pablo, Myra, Jimmy, Virginia, Felix, Cuenco, Aurora, Nestor, Ricardo, Eduardo, Bernardo, Diosdado, Roberto, Agustin, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto, David, Emerenciana, Salvador, Torres, Luz Reino, Jose Flores, Ronnie Enrey, Irene Kiambao, Clarita Maglimot, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Pablo, Hermenegilda, Marivic, Antonio, Brian, Ian, Doremon, Epifania, Doremon, Carlos, Niña, Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Gloria, Martin, Maria, Victoria, Ruben, Manalili, Sani, Tomas Diaz, Remeo Garcia, Angelina, Mariano, Malyari, Jesus Soriano, Narciso Ingco Senior, Iluminada, Ariel Ingco, Roger Salenga, Corazon, Lilia, Juanito Cortez Senior, Janet Rason Manluta, Bernardo Manluta, Antonio, Rosario, Wenceslao, Dominga, Jesus, Dolores, Joaquin Senior, Joaquin Junior, Juanita, Cornelio, Cercia, Hermogenia, Mariano, Paula, Diosdado, Marcelina Aguas, Carmina Alba, Lilian Sembrano, Rodalyn Romero, Danilo Bacani, Teresita Canlas, Leonida, Martin Ocampo, Rodrigo Sudaria, Alberto Concepcion Sr., Isalita Rosalina Lapiguera, Adela Morales, Dolores Castro, Virginia Oriente, at ding maldang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu. Kumusta kayu pu? Mayap pu. Mayap pu. Kaniting ka-28 Domingo ning karaniwan a panaun, damdaman taya ngeni ing metung a mabanding lalaking siniklod arapan na ning Apung Ginu. Ban kanita manyawad paralan nung makananu neng akamtan ing bie alang kapupusan. At anyang ipalad ne ning Dios ing paralan a iti, mitakutan ya at e ne buring subukan. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamu't sisian ding kekatamung kaynan at pamikasala, at king mipnung kababan lub anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Ginu, ing kabiasnan mu't lugud, migit maulaga kesa king kabantugan, kalusugan, leguan at pibandian. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, balu mu nung nu la karin ding pusu mi, at pagnasan mung iyarap mi la king Dios deti. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, pagnasan mung isakwil mi la ring bage babandi at didirihil kekami, at bagkus ika mu ing tukyan mi. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. King kekang ganaka, o Ginu, patawaran mu kami karing taksil ming panaligan. Daptan mung ibili mi ing tiwala mi keka, at tairan mu kaming painturu king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ating metung a bage kulang kekami, ing atalastas mi't asane ing migit kang mas maulaga king sanu pa mang bage. Matampa mu sanang katmuan ding pusu mi karing pibandian ning lugud mu, ban ing sablang makayaliwa kaniti, bina nang maging alang ulaga. Ban kanita, malagwa mi nang isakwil, ban makatuki ke keka kambe na, a mekisan metung karing kalulu, i Jesucristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Menalangin ku at mibie kaku ing katalinuan. Menigapu ku at ing espiritu ning kabiasnan dinatang ya kanaku. Pepalalu ku ing kabiasnan maygit king sentro at trono. Ing sablang pibandian alang ulaga nung keya pakilimpi mu. King isanu pa mang diamanti e ke pakilibe. Uling nung keya ku pakilimpi ing sablang gintu, mengari mung karamput a balas. Nung isipan mu keya ing sablang pilak, balamu mistula mung burak. Liguran ke maygit king masanting a pamikakatawan o king leguan. Pepalalu ke maygit king sulu, anti na ning ing linang na e biasang kukupas. Kambe ning dinatang kaku ing sablang mayap a bage, ing pibandian a daralan na e mu abilang-bilang. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King lugud mu, Ginu, kapnuan mu kami, at king tula mangapnu kami, king tula mangapnu kami. Tutuki tamu pu. King lugud mu, Ginu, kapnuan mu kami, at king tula mangapnu kami, king tula mangapnu kami. King lugud mu, Ginu, kapnuan mu kami, at king tula mangapnu kami, king tula mangapnu kami. Ituru mu kami king ing bie makuyadya, ban pusu mi king belwan mipabiasnan ya. Ginu, ing kekang mua kekami angga kapilan, keka la sanang lunusan dening kekang alipan. King lugud mu, Ginu, kapnuan mu kami, at king tula mangapnu kami, king tula mangapnu kami. Kagising mi ning abak, katmuan mu ke sa king lugud mung alang kupas. Ban dalit kami at tumula, kabang mabie kami. Ali Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing amanu ning Dios, mabie at mayupaya. Maygit a taram kesa king insanu pa mang espadang doble taram. Managlus angga na king nu la mikakabit ing kaladua at ing espiritu, angga na karing pikalukaluan at busbus da ring butul. Asasagiran na pati na ing lihim nang parasan at isipan ning tau. Nanu man, ala kang asalikut king Dios. Ing sablang melalang makabuklat at makalantad king keyang panimanman. At keya tamu munye kwenta tungkul king kekatamung sarili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ring pakakalulu king Espiritu, uling karela ya ing kayarian ning banua. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mamako ne Jesus ing metung a lalaki, pupulai yang linapit at kitang na, "Mayap a Maestro, nanu pu ing daptan ku ba kung kamtan ing bie alang angga?" Pekibat nang Jesus, "Bakit ausan mu kung mayap? Alang mayap nune mu ing Dios. Balu mu ring kautusan, e ka makamate, e ka makipangalugud, e ka manako, e ka maglaram, e ka mamirait, igalang me i tatang mu ampo i ima mu." "Maestro," ngana ning lalaki, "ibat pa inyang anak ku tiparan ku no reting kautusan." King mipnung lugud kanita i Jesus, linawe neng maratna ing lalaki at ngana keya, "Metung pang bage ing kulang keka. Muli ka, pisali mu ing sablang kayatinan mu, at ibie mu karing pakakalulu at mikapibandian ka karin banua. Kaybat tuki ka kanaku." Inyang damdaman na ning lalaki iti, melulam ya lupa at melungkut yang meko, uling tutu yang mabandi. Kanita na no inarapan Jesus ding alagad na at ngana karela, "Tutu ping masakit karing ating pibandian ing lungub king kayarian na ning Dios." At ding alagad mebigla la kareting amanu dapot ngana pang tinuglung Jesus, "Anak, tutu ping masakit karing ating pibandian ing lungub king kayarian na ning Dios. Mayan ya pa king metung a kamelyu ing lungub ya king busbus ning karayung, kesa king metung a mabandi lungub ya king kayarian na ning Dios." Lalu lang mipamulala kanita ring alagad at mikukutnangan la nung makanyan ninu ing miligtas. Linawe nong maratnang Jesus at ngana karela, "Karing tau iti masakit malyari, dapot king Dios ali, uling ing sabla apapalyarian na ning Dios." Migsalita ya kanita i Pedro, ngana, "Lawen mu, likwan mi ing sabla at tinuki ke keka." "Wa," nganang Jesus karela, "at sasabian ku kekayu ini, Nung lakwan ne ning ninuman ing pibale-bale na, o kaya ring kapatad nang lalaki o kapatad nang babai, o kaya i indu na at tatang na, o kaya ring keyang anak o asikan, king uli ku, ampon king uli na ning mayap a balita, tanggap yang dinadinalan a ukdu king panaun a iti. Bale, kapatad a lalaki, kapatad a babai, indu, anak ampong asikan. At busal ning kasakitan antimurin, at king panaun a datang, tanggap yang bie alang angga. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a sisilim kekayu ngan. Mayap a sisilim mu naman. Atin pu kekayu keni ing atin yang buring subukan king kasalukuyan. Pero tatakut ya, uling pota magkamali ya. Atin ko pung buring subukan king bie yu ngeni, oneng tatakut yung gawan, uling pota magkamali kayu king desisyun a kekayung pilinan. Ngeni pu kanung kasalukuyan, ding kayanakan, ampo pa ding young professionals, nung atin lang maragul a pitatakutan king bie da, apin ya ing sumubuk. Sumubuk. It is to try. They are too afraid to try. Uling tatakut lang pota magkamali la karing bage buri dang subukan. Anyang bayu ku lungub seminaryo 10 years ago, 2014 kanita. Anyang abalu kung mipasar na ku king seminaryo at ume na kung lungub, kanita ku megadwalub. Uling kanita ku meg-umpisang tenamdaman ing balamu tatakut ku. Ing pota e ku asadsad. Ing pota madismaya la ding taung mamasa kanaku. At paruminggu bayu ku lungub, i ima ku apansinan na ing balisa ku. Anya pin kitnan na ku nung ninanu ku. Only then that I have told them about the dilemma king pusu ku. Kaybat nganang ima ku kanaku, "Ot e mu pa mu subukan? Makananu mung abalu nung e mu subukan? O di istung aburyanan mu, isundu mu. At nung ikit mung e mu agyu, o di tuknangan mu, importante, sibukan mu. Importante, abalu mu." Anyang damdaman ku ita, kanita nung meg-umpisang linub king isip ku retang o numong, retang what if. O numong e ku mipasar, mibagsak ku kayari na ning metung a sem. O di mag-enroll ku karing university, e ku no akaklase ring kaluguran ku, malakwan ku, maging irregular ku. O numong e ku misadsad, kalian da ku mu retang taung kukutya kanaku na angga ku mung umpisa. O numong kaybat na ning atlung banua, mibagsak kung pasibayu, makarine karing taung papagaral kanaku. O numong e ke ayari, makarine karing taung mamasa at titingala kanaku. Pero agyang tatakut mikakunu, sinubuk ku. At anyang subukan ku't danasan, kanita ku abalu nung nanu ing buri kung kaulan king bie ku. Only then that I've discovered and realized what I want to pursue in life. Isipan ku, nung pepadala ku king takut ku at e ku sibukan, siguru ala ku ngeni king kekayung arapan. Kakasubuk, kakasubuk, agyang tatakut, misadsad at meyari. King kekatamung ebanghelyo ngeni, nung pakalawen ye ing kuwentu na ning ebanghelyo nang San Marcos, King mumunang banda, akit tamu tungkul ya ngan king pibandian. Uling ating metung a lalaking mabandi ing kukutang siniklod arapan na ning Apung Ginu. Kaybat kukutnan ne, "Ginu, nanu pang paralan ing pwede kung gawan bang kanita kamtan ku ing bie alang angga, kasi gewa ku no ngan ding kautusan. Meging tapat ku, meging mapamintu ku karing batas nang Moises, e ka maglaram, e ka manaku, e ka makipangalugud, igalang mo ring pengari mu, e ka mamurait, gewa ku no ngan pu ren, anak ku pa. Tatakikian ku na la. Pero obat balamu atin pa mu ring kulang? Nanung paralan ing pwede kung subukan, Ginu, bang kanita katmuan ku, mikakontentu ku king kapilubluban ku, ketang kulang a panamdaman ku?" And then Jesus presented the way, ngana, "Muli ka, pisali mu ing pibandian mu, kaybat ibie mu karing pakakalulu." Nung lawen taya itang aktung a ita, actually, isipan ku itang lalaking mabandi, buri nang subukan. Buri nang subukan sigurung pisali ing pibandian na. Oneng tatakut ya, uling potang megisan ing sablang pipagalan na, potang megisan ing sablang sinakripisyu na, atin pa mu rin kulang king pusu na. Tatakut nang subukang pamintuan ya ing Apung Ginu king paralan a papalad na kaya, uling pota mabigu ya. He was too afraid to try. Tatakut yang subukan. E wari oyni ing karanasan tamu? Atin tamung buring gawan king bie. Atin tamung buring akamtan. Atin tamung buring panikwanan. Pero tatakut tamung subukan ing paralan, uling pota e tamu turan. Bisa kang mag-business, pero tatakut kang mag-invest, uling pota e mu turan, sayang la reng 50,000. Bisa kang mag-abroad, buri mung you want to discover the world. You want to explore the world. And you want to explore and make the best out of your teenage years. But you are too afraid to travel. And you are too afraid to leave your family, your loved ones. Bisa kang mangarap, pero e mu buring lakwan, e ka bisang lumwal ketang kekang comfort zones. Bisa na kang makipagkasundu karing akatampuhan mu. Buri mu nang mikasundu kayu ning kapatad mu. Pero tatakut kang subukang pakisabian ya, uling pota e na ka pansinan, mabasyu ka mu. Bisa na kang mag-take board exam for the third time. Buri mung subukan pasibayu, oneng tatakut ka. Potang linwal la ring resulta, e ne naman lunto ing lagyu mu king pasadu. Kalyan da na ka na naman ding kaluguran mu. Gusto mu nang magmahal ulit, ngunit natatakot subukang buksan ang puso dahil baka muling masaktan. Dahil noong una, binigay mo na ang lahat-lahat, ngunit hindi pa rin naging sapat sa jowa at asawa mong kailanman ay hindi naging tapat. Gustong subukan, ngunit natatakot na baka magkamali sa mga paraan. Karakal mu talento, karakal mu balung mangasanting a proyekto, karakal mu balung mangasanting a programa a pwedeng makasaup king kalinisan na ning paligid, king kalinisan na ning barangay, king kalinisan na ning parokya, pero tatakut kang subukan lang ipalad ampong ipresinta karing mamuntukan. Uling pota sabianan da kang magbida-bida ampo pang mapakialam. Karakal mu buring subukan, pero tatakut kang gawan, uling pota kalyan da ka ding dakal. We are too afraid to try. And our gospel for today reminds us, do not be afraid to try. Do not stop trying. Do not stop dreaming. Do not stop giving your everything. E wari susubuk tamu, e E naman bang kanita mabigu. Susubuk tamu bang kanita mabiasa. Susubuk tamu bang kanita abalu. Susubuk tamu bang kanita akit tamu nung nanu ing buri tamu king bie tamu. Makananu mung abalu nung e mu subukan? Makananu mung akamtan nung e mu gawan? You know, it is a lot better to try and fail than failing without trying. Because when we fail, do not forget that there is always tomorrow. And tomorrow is always an opportunity for us to even try once more. At itang bukas a ita, metung yang pag-asa na anggang ating aldo, ating paralan, ating pamakitagun, bang kanita subukan ya. Nung atin tanang buring gawan, gawan na, subukan na, bang kanita king katataulian, ala na kang pagsisyan pa. Do not stop trying. Do not stop dreaming. Do not stop giving your everything. Uling ing Apung Ginu king katataulian e na katamu dinan paralan a pwede tamung tukyan at subukan a ala tamung kamtan metung maragul a kalam. Nya pin ngana ning tauling parti na ning ebanghelyo, nganang Pedro, "Ginu, ikami likuan mi ngan ing sabla-sabla, nanu mu ing pwede ming panenayan a yablas keka?" Ngana ning Ginu, ring taung likuan da ing eganagana pauli na ning mayap a balita at king pauli ku, kamtan da ing bie alang angga. Kamtan da ing pangarap da. Kamtan da ing paninasan da. Kamtan da ing tagumpe a para karela. Because at the end of the day, nung para keka ya agyang nanung gawan mu, siguradung miabie ya. At nung e ya para keka, agyang makananung paralan ing gawan at pamagsumikap, siguradung e ya mipagkalub. At makananu mung abalu? Potang sibukan mu. At potang susubuk, sana e tala pipigilan, e tala sasabatan, e tala hadlangan. Nune suportan tala, bang kanita magkamali la man, e la marine, uling mebiasa la. What holds you? What stops you? What blocks you to continue your dream? I hope you will not stop trying. You will not stop dreaming. You will not stop giving your everything. Because it is a lot better to try and fail than failing without trying. Amen. Talakad tamu pu, ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ing sabla a papalyarian ning Dios at ayawad ta keya ing sablang e malyari king tau, agyamang mabandi ya. Nga tamung manalangin, Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Ginu, maging saup da ka sana't sikanan. Para karing mabandi, ban e la maging bihag ning karelang kayatinan, nune bagkus ing karelang pusu, ya ing maging manimuna rang pibandian. Manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana at sikanan. Para karing bayu pa mung mikukwalta, ban e ra isipan ing ngeni akamtan da na ing sabla-sabla, ban manatili lang tapat karing karelang kakaluguran, king pananu a ala pang mibagwa, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana at sikanan. Para karing taung mebating ing sabla rang pibandian, ban e ra masolung panamdaman ing pait ning karelang kabilian, at manatili lang anting mayap a pilubluban, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana at sikanan. Para karing kalulu, ban e la mayayamuyut king pibandian, at mipagkaluban la king kailangan da at migit pa, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana at sikanan. Para king Santa Iglesia, ban e na paintulutan ing bihaga ne ing kualta, nune alang malit neng akit ing kalulu, bilang ing mumunang mayayaus king kayarian, manalangin ta king Ginu. Ginu, maging saup da ka sana at sikanan. Ginu, ike ngan sana maging talasuyu ra ke ring kalulu king yatung sinugat ning pibandian at kayupayan. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu ing panalangin at ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud. Mananu na sanang iting Eukaristia, iyatad na kami king kekang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing sabla-sablang bage mangalati at maragul, iti ngan dapat mu. Ing pamanaliwa ning panaun, kaleldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Ing tau megawa ya king kekang wangis at mipagkatiwalan king lelangan, kambe ning sabla mung kapagmulalan. Ya ing maging talasuyu mu, mag-ari king sikluban king lagyu mu, at pupurian ing kekang ligaya king sablang dapat mu, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Purian da ka Ginu, kambe ring sablang anghel, king karelang daralit ning tula, at ngamingan ngening masayang kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubuu para kekayu at para karing sablang tau, Keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu, kaya kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting pamilyang tinipun mu ban kanita makisanmetung kaniting pamidaun sakripisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, kambe ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, ya ing babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kayapan, ing kabanalan na ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus makisanmetung king kayang banal a dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Ibpa, ing katawan at daya ning kekang Anak pagkaluban na ke sanang dake king keyang bie. Uling Ginu ya manggaman king alang angga. Amen. Dita kapabaluan pu, mag-umpisa bukas, October 14, pansamantalang misara ya pu ing pasbul mayor ning kekatamung parokya, uling gawan de pu ing canopy, itang babo. Mag-umpisa bukas hanggang October 26, makasara ya pu ing pasbul ning pisamban. Pwede kayu pung lungub kareng gilid. Sa deta pung magpwestu keng lual, nung pwede na ko pa pung magpwestu keni king kilub, ampo king gilid, kabang gagawan de ing kekatamung canopy. Dakal a salamat pu. Do not stop trying. Do not stop dreaming. And do not stop giving your everything. Huwag kang matakot sumubok upang sa bandang huli, ala kang pagsisyan karing balang bage a kekang buring gawan. Kekayu pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu kekayu man. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu. Bendisyunan na ko sana at ingatan, antabayanan at pakamalan, dinan sikanan at tetagan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.